şeyde Tuzla'da. Tuzla'da. Ben Geyik'ten geliyorum. Nereden çıkmış yani? Alevler falan artık yaklaştı geliyor burada yani. Bak buraya gel. Şuradan aşağı sana gel. Bu ne ya? A82, A80 seyyar. Ayrıca yolu kapandı. Yola çıktı şu anda yangın. Geri dönüyoruz bak. Bir haberin oldu senin de. Küçük aerosözler var. Onlar bunu engelleyemez ki. Ne uçak var ne helikopter var. Zaten sürpriz. Uçaklar Çanakkale'ye müdahale oluyor. Burası da Çanakkale. Yok. Evet, Ezine Belediyesi Zabıta Müdürü Ali Bey de. Hani? Çok yakın orası. Evet ya, var ya, sanki hemen şuraya gelecek gibi bir şey ve orada da hiç. Oha bak buraya bak.
Çünkü bu ufak alevler rüzgarın da etkisiyle bir süre sonra